Saya akan mencoba untuk beruji nyali di malam hari ini. Kebetulan malam ini malam Jumat. Akan mencoba beruji nyali di sebuah rumah kosong. Dengar kan? Kayak ada orang nangis itu. Jadi merinding ya. Arahnya sih dari sana. Dengar gak? Ini orang apa ya? Orang ini. Mas. Mas. Kenapa nangis? Wes apa? Kenapa kamu nangis? Aku tinggal rapi. Surat undangan pernikahanmu sungguh menyesakan. Ku ucapkan selamat dan bahagia walau hati perih. Jegul ki. Jegul. Wah, gul. Bajingan kalah meneh. Ancuk. Cuk. Bos ra. Jancuk lo sak